Ntawm no yog nyob rau ntawm Table Mountain, nroog Oroville, xeev California. Thaj chaw ntawm no yog thaj chaw muaj paj tawg nyob rau lub 3 hlis ntuj yuav los tas rau 4 hlis ntuj. Cov neeg tuaj ncig ua si ntawm no yog tuaj ncig xyuas paj thiab tuaj hiking, tuaj taug kev ua si. Hnub no a kaj zoo kawg nkaus li, tsis sov tsis no kiag li ntag na, yog sov txog thaj tsam li 77 xwb. A kaj mas zoo kawg nkaus li, tuaj ncig ua si ntawm no kho siab kawg cov phooj ywg. Yog nej leej twg tau tuaj txog lub nroog Oroville, xeev California, nco ntsoov tuaj ncig ua si saum lub Table Mountain no, coj nej cov hluas nkauj los hluas nraug lossis nej tus hlub, tus poj niam, tus txiv, tus txij tus nkawm tuaj ncig ua si qhov no na. Qhov no yuav yog ib qhov chaw uas rau sawv daws tuaj ncig ua si rau lub 4 hlis ntuj no. Thaj chaw no yog thaj chaw neeg tuaj ncig ua si coob kawg nkaus li. Hnub no muaj txog li ntawm phav lub tsheb xwb. Yog li kuv thiaj yees qhov duab no rau peb sawv daws tau saib. Nco ntsoov yog nej tuaj txog lub nroog Oroville, nco ntsoov nce tuaj saum lub Table Mountain. Qhov no rau nram Oroville tsis deb kiag li na, thaj tsam li ntawm 10 mais xwb. Qhia sawv daws paub li ntawd, peb mam sib ntsib dua.